Bharat angkang Uttarakhand Dehradun Along Karate Seiko Championship Kapedu. Ningkan surhini rank koresi aparman Uttarakhand mate Dehradun Along 5-star di Emerald Grand Along Karate Seiko Championship pedo ponlo. Asam along ripen penang an atum chepate dunlo. Lason si West Karbi Anglong penta bang crazy an chepate dun si bang troxy an anong chepalong dun rinti.